2001-чу шарахь дӀаболийна Нохчийн меттан институтехь нохчийн электронни школа кхоллараллин болх. 2020-чу шарахь кхоьллинчу дешаран хаамийн технологийн центро кхочуш йира и проект. 18 баттахь центран белхахоша шина тобане дӀасабекъабелла, хаддаза къахьоьгуш кхоьллира Нохчийн Республикехь цкъа а ца хилла йолу, шена тӀехь нохчийн мотт а, литература а ишколан программица кхочуш Ӏамо аьтто болу электронни дешаран платформа. Вайн институтехь хӀинццалц республикехь хилла йоцуш керла сайт кхоьллина вай дешархоца айуш. ТӀаккха цул хьалха «Урок 95» аьлла сайт яра. Оцу сайта тӀехь вай Россин массо а регионашкахь церан аьтто бара, кху вай ишколашкахь вай бераш Ӏамош йолу программашца нохчийн мотт, нохчийн литература Ӏамо. И сайт хӀинца а йолуш ю вай, кхин керла сайт кхоьллина вай. Оцу сайта тӀехь массо а кхузара ишколаш вай республикера. Царна хьалхара классера кхоалгӀачу классе кхаччалц нохчийн меттан урокаш дӀаязйина, оцу сайта чу яьхна ю, тӀаккха и дӀаязъяр, и сайта чу яхар вуно иштта боккха болх бу иза. ТӀедиллина декхар кхочушдан юкъаозийра Россин Федерацин дешаран, Ӏилманан сийлаллин белхахой, Нохчийн Республикин хьакъ болу тоьлла хьехархой. Центран методисташа шайна дуккха а шерашкахь зеделлачунна тӀе а тийжаш кхочушдира тӀедиллина декхар. Иштта цхьацца класс цхьа а оьцуш дӀаболийра тесташ хӀитторан болх а. Кху тайпа дешаран кхиам беккъа ишколехь пайда хилла а ца Ӏаш, ун лазар даьржина цӀахь Ӏачу хенахь, цӀахь Ӏамош долчу берийн а пайда эца аьтто хир бу. ХӀара болх дӀаболочу хенахь чӀогӀа дог-ойла кхоллалора, муха хир те, хӀун хир те олий. ХӀунда аьлча нохчийн маттахь электронни школа аьлча, и дозалла хетара, хӀунда аьлча оьрсийн маттахь йолуш бераш, уьш еш оцу интернет чу баьлча, чӀогӀа иштта вай маца хир ду те, вай хӀунда дац те олий, дог-ойла кхоллалора. Ткъа хӀинца тхо хӀара дуьйладеллачу хенахь, бакъдерг аьлча, халонаш дуккха а тӀеӀиттаелира, но и халонашка хьежа ца Ӏаш, тхайн ма-хуьллу таса а делла, тхо цхьа агӀо баа гӀиртира. Юьхьанцарчу классе даьхкина бераш мелла а ловза лууш хуьлу. Цу тӀе а доьгӀна оха хьалхарчу, шолгӀачу классе дешархошна хӀиттийна тӀедахкарша оцу ловзар кепах пайда оьцуш ду. Оха юкъадалийна тӀедахкарш. ТӀедуздош, догӀа элп ала, тӀаккха и тӀедахкарша мелла а оцу берийн самукъадолуш хилийта туьйранера турпалхой бу оха балийна. Иштта белхаш йисанчу классаш тӀехь а бина, цхьана шарахь хьехархоша хаддаза бинчу балхо хьалхарчу классашкара пхоьалгӀачу классашка кхаччалц йолу материалаш кечйина, хӀора дӀасадекъарна леррина 35 тӀедахкарш ду. Дешархойн аьтто хир бу цу тесташца шаьш урокехь Ӏамийна тема тӀечӀагӀъян а, иштта керлачу темина шаьш кечам бан а. ХӀора классехь а тӀедахкарш дечу заман чохь а оцу берийн мелла а уьш кхочушдан дог догӀу долу агӀо ларъеш, иштта царна дукха чолхе ца догӀуш а нисдина ду и тӀедахкарш. Вай муьлхха а класс схьаэцча, масала, хӀинца пхоьалгӀа цхьа класс ахь схьаэцча, я йоьалгӀа класс схьаэцча, оцу хӀора классехь а, цхьана классехь 500 сов иштта тӀедиллар нисделла. Иза боккха болх бу, шорта тӀехь къахьегна болх бу, Дала мукъалахь, цуьнан тӀаьхье беркате хир ю аьлла а хета. Деша лууш долчу берана массо а кепара а цунах пайда эца йиш ю. Вайна хаьа керлачу оцу технологешца а, вай компьютерца а дозуш долу хӀума мелла а берана чӀогӀа самукъане долуш, оцу киншкица пайда ца эцна а, цу чохь долуш долу хӀума царна шатайпа хета. Вай ишколехь болх бечу хенахь а, оцу доска тӀехь, компьютер тӀехь беш болчу балхана и тӀедиллар кхочушдеш а, цига шега болх байтча чӀогӀа самукъа а долуш бу оцу беро болх. Дуккха а берана шена оьшучу агӀор мотт кхиорехь, и бовзарехь а, яздарехь а, и дош Ӏамарехь а дуккха а кхиам хир бу аьлла хета-кх, Дала мукъалахь. Цу коьртачу балхел а совнах центран методисташа берашна кхоьллина цхьайолу материалаш ловзаран амалехь, уьш ю кхечу приложенешкахь. Цу приложенина тӀетовжар сайт тӀехь хир ду. Иштта вай хӀара нохчийн электронни школина берашна тесташ хилла ца Ӏаш, ловзар кепехь дина тӀедахкарш ду. И вай бераша дукхахдерш оцу телефонаш чохь, компьютерш чохь ма дай, цундела царна кхета, ловза забаре дерг а, пайден дерг а, зуламе дерг а, и дерриге а довзийта динарш ю. Методикин балхаца цхьаьна дешаран хаамийн технологийн центрехь технически агӀор бира болх. Говзанчийн тобано дешаран платформан сайт кхоллараллехь къахьийгира. Цу тӀехь хьехархошна а, дешархошна а, дай-наношна а леррина дӀасадекъарш хир ду. Хьехархойн аьтту хир бу ша леринчу агӀонна тӀехь шайн дешархойн кхиамаш ган. Иштта дай-нанойн аьтту хир бу шайн берийн дешаран кхиамашка дешархо сайта тӀехь хьовса. Коьрта долчу декъан болх кхочушбина баьлча и берриге болх теллира редактора, цул тӀаьхьа сайта тӀе яха йолийра материалш. Дешархо сайта тӀехь дешархошна кечбеш боккха болх бу вайн, хьалхалера бакъйинчун ларъеш вайн ницкъ кхочу барамехь гӀалат юкъара дӀа а доккхуш, иштта тӀаккха сайта тӀе яха вайн белхан накъост Тамерлане дӀалуш ю. Дешаран хаамийн технологийн центран белхахоша дешархо сайтана кечйина схьаелла йолу материалш сайта тӀе йохуш боьзна бу сан болх. Бакъду, массо а агӀо кечйина схьаелла йолу материалш цу сайта тӀе йохуш, сайтан бехкамаш ларбеш чу яха езаш хуьлу. Карарчу хенахь дешархо сайта тӀе яьхна нохчийн меттан хьалхарчуй, пхоьалгӀачуй классашна леррина материалш. Цул совнах сайта тӀехь хир ду пачхьалкхан коьрта экзамен, ерриг Россин талламан балхана леррина дӀасадекъар а. Цу дӀасадекъар чохь дешархойн аьтту хир бу шайн экзаменашна кечамаш бан. ХӀара санна болу электронный гӀирс вайн махкахь оьшуш буй вайн республикехь хиира 2020-чу шарахь. Цу хенахь вайна ма-хаъара, карантин хӀоьттинчу хенахь вайн республикехь мел йолу школа дистанционный формате дехьаелира. Цундела вайн республикехь нохчийн мотт Ӏамо луучу берашна и аьтту алсам боккхуш кхоьллина ю хӀара дешархо сайт. ХӀинцале цу тӀехь хьалхарчу пхоьалгӀачу классе кхаччалц материалш йолуш ю. Тахана ялхолгӀачу классера 11-гӀа классе кхаччалц нохчийн меттана леррина тӀедахкарш деш, царна тӀехь болх беш бу вайн центран хьехархой. Нохчийн меттан институтан дешаран хаамийн технологийн центран белхахой тешна бу хӀокху дешаран платформехь доккха накъосталла хирг хиларх хьехархошна, дешархошна, цул совнах регионехь нохчийн мотт, литература Ӏамочу юкъара дешаран хӀукматашна. Ткъа кху сайта тӀе ехкина йолу материалш федеральни пачхьалкхан дешаран бехкамашка хьаьжжина, тӀеюзуш а, хуьйцуш а хир ю.